sẹ mwẹ ọkẹn o, Baba. Ma yi igho otọ o, ghi Jesu, a wa na mẹ. Ẹtin mwẹ, ẹwaẹn mwẹ, ẹ orhiọn mwẹ o, ghẹ tie Osa mwẹ nọ o, okuta etẹbitẹ, Ọba ne ọ mwẹ to uwa o. Wa sẹ o, ekpọnmwẹ mẹ rhiere. Wa sẹ o, urho mwẹ ma rhiere o, Baba. Wa sẹ o, ekpọnmwẹ ma rhiere. Enu Osanobua, Osanobua ọmọ kevbe ọmọ wan. Baba ne Baba, ọ biẹ otutu ama kpọnmwẹ ma ro wẹ Baba. Wẹ sẹ Baba, ma na vbe vbiẹ, ma na vbe yọ ne imẹ lele Baba. Baba ne Baba, ikueta ẹ i ma ku Baba. Ẹ ghi ma ku ikueta ne ọ ma rẹn egbe Baba. Ne ọ ku ikueta ne ọ ya rẹn Baba, ne ọ ya rẹn ma ra wẹ ma ra nọ. Baba ne Baba, ikueta ne ma vbe na Baba, mu gie ọghe Baba. Kevbe kevbe ne ma i gualọ, ma ya mu ẹse fo Baba. Baba ne ukpe miẹn ne ima Baba. Baba ne Baba, emwa ni khian wẹ Baba, ke emwa ni vbe rhie iye ke ekamera Baba, Baba ne Baba, mu Jesu a gie wẹ ya gu Baba. Ne a miẹn wẹ Baba, okiekie Baba, ikpọn gha wu wẹ Baba. Ekhue gha ru esu ni rua egbe, ọghọ ne ọ rrọọ gha rre ikpọn. Ẹ ya ma mwẹ Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan. Tọ, I ma miẹn sẹ o. Osaji. Ẹ de mi nẹ egbe, ọ na yi lele do. Atọ. Osaji. Mi nẹ egbe vbe wa ọ yan yi lele do ya. IJ na also. IJ for short, Jesu Abu. The role you play, what? The role Victor. I'm Victor. I Victor with the job. Victor Osagie. Osagie, guy nọ kẹ wẹ bore. So, do we bury our area, so my papa re. So, was here he with Victor, then Osagie is my friend. With this particular job, so many stars, including where a film now, they know a relationship you were with these stars. Like Sylvester Wadia, we've been friends for years. Benny Makia also, though one time because of the minima, you know, so you know, the way you go can go one can, so we're no longer working together, but now we are together, we work together like brothers the way it was before. So we just too, we close, we are apart. We marry from Edo. They are moving, they are moving, they are moving. Me, we are moving. So those are the issues and all that. So what we so what we are you ya kagbe. Then we ya ta mo kagbe, we ya bi ni abuzo. Abi wa we. Ana mi hospital iye na. We family oge yan na. Ẹkẹ gie ne ọkpa na tama, ọ wa gha miẹn wẹ ẹmwata ẹre nọ. Wẹ uwẹ na do mu million million naira ke ọmwa vbe ẹgbẹ na, ọ wa gele miẹn wẹ ẹmwata ẹre nọ, ẹgbẹ na mu uwa. Although the experience is just sweet, it's fine. Experience is kakabọ wa ma, because nọkpa nọ rrọọ wẹ ẹ gha mu uwa ọmwa, because we are like brothers and sisters, we lost so much. So by the time we ya mu uwa, practically, team me mu uwa 1001%. That is the reason why ẹ gha mu uwa ọkpa wẹ ọmwa na, ọmwa, ọmwa, hate, but tomorrow, I think cast uwa eva kugbe. A i ke miẹn wẹ ọgbogbo ne ọ ya ya. Ẹ wo, vbe ideban, erha mwẹ gie mwẹ ọkpa, ẹgbẹ gie mwẹ ọkpa. Sorry, vbe ideban, ẹgbẹ gie mwẹ ọkpa. The relationship wey we can about our love to flow. So don't have anybody's back of your mind. Everybody, we are like brothers and sisters. If this particular film, a role were or different in other films you have, because we play the comedy aspect. So what do you have to say about that? How do you cope? Yeah, I cope very well. But before I became a comedian, or rather, before I came to act the comedy aspect that makes people laugh, I was acting a very better role. I act a driver, I act a policeman. So before now, he got act a role that was good. The advice is to learn what the people are in the industry and just be yourself. Don't envy the next person. Ẹ kha wẹ, the Imẹ a rhie role na na, I ya act ẹse. No. One scene na rhie nọ nẹ, you go die ẹse. Within that one scene, ọmwa vbe a vbe bẹghe evba khuẹ wẹ, the guy na, he already play role na. So, a wẹ, evba so rọ na wẹ, Ẹdo ya kpita wẹ, ọmwa na ye ke ọghọ wẹ ẹse na, ọ ma sẹtin kpọnmwẹ, wa i nọ sẹ ne ẹ sẹtin kpọnmwẹ. A na rhie one role or two role vbe film, uwa take it, you go die ẹse, so that tomorrow, a vbe mu 20 scenes nuẹn or 50 scenes nuẹn, uwa vbe tie die ẹse. Ẹyọ, ẹyọ. Wẹ gbele ni akhian. Wẹ yẹrẹ vbe kiko. Wẹ ye. Ayo, ẹ ba mi gbe mi, a mi gbe mi, mi mẹ gbe vberriọ. Now you follow them. See, go back. You understand? As they just take one step, wẹ gha vbe lele iran. Yeah. Wẹ rrie. Wẹ rrie. Ayo, gbe vberriọ, mi mẹ vbọ. Ẹ wa gbe ya. Tọba. Mẹ lele akpa. Ẹ wo gbe vberriọ, mi mẹ vbọ. Okay, pa. From that side, wa bi ayo nẹ. Ẹ na, uwa jore nẹ. Ni wẹ? Ẹ, ni mwẹ, erha mwẹ yi biẹ mwẹ na te mwẹ ye kọ ẹtin. Na mu Andrew ne egbe mwẹ. Yes, awa o. Iye kẹki vbe ma tiẹn mwẹ. Wẹ ma ni kue do eku na wẹ. Abe driver, a ma gbe ru, ni gualọ ticket wẹ, a gha kpọ ghẹ do na. So, Epa, for how long have you been into the industry? Iye ban, sukpọ gban nẹ, gberra kpọ gban, ma biẹ mwẹ so yi la. So, Epa, about efimi na, ọ na guan ka Ọkaegbe, Ọkaegbe. Ne ọ gbẹtin. Ne ọ gbẹtin. Epa. Ne ọ deba ka gbo yan, deba yan gbọka. So. Iran miẹn ne ọ mwẹ wẹ iran sẹ iran lelelele. Iran rhie emwi nẹ, ne ọ rhie emwi nẹ, rhie emwi nẹ, ọ lẹ fua, ọ sẹ egbe ye mu. Ẹbọ na la hia egbe. Ọ ka egbe dan ni rre ẹvbo na. So, Epa, de nọ advice wẹ to. Ivbi Ẹdo ma ru ẹwaẹn. Ọkaegbe ne ọ kpe wẹ ye wọwọ, ẹ i tọ hu ẹmwẹ wẹ, ọ rua wẹ la ikun ẹse, rhunmwuda wẹ, emwi gha sunu nẹ, rẹn rhie egbe lẹ. Ikun ẹse, ikun egbe rre emwi dan na ru ẹmwẹ, Ọkaegbe kpe rre ma fi na. Wa i gie iran rhọkpa rua wa fi ọ. Ọkaegbe a wẹ ru emwi ne ọ na ru na, ẹ i khọ ẹghẹ ma, aro eva khọ ẹghẹ ma, u rhie obọ hin vbọ. Ẹ rhunmwuda u mu igho ne Ọkaegbe nẹ, eno rhirhi kpe wẹ ye, ọ kpe wẹ ye wọwọ, ọ kpe wẹ ye wọwọ, wọwọ i rhọkpa ma, ẹmwẹ esa. Mẹ tobọ mwẹ na khin ne Osa khẹ ne ovbi Idemudia. Ọba vbe bu rẹn ye sobo ye ne ọga ne Osa mu ẹdẹ mu ẹghẹ ya yi, a tan ni wado wado kpo kiri kpo. Dọmọ. For how long have you been in the industry, sir? Ọ gha long ne ọ rrọọ, my brother. Wa ghe emwa ro, egbe ọvbokhan ya suẹn iwinna na, wa vbe ghẹ nẹ, wa vbe rẹn ighẹ ọ wo nẹ, which means, ọ vbe kpẹ nẹ. I think my first TV program in Mekao was in 1985, abi 86, I think 86, thereabouts. Wẹ ne kherhe ne ima kevbe a fuẹn vbe uwẹ. Okay, sir. Epa, wa tie eba ọhọ vbe ebo. Saint Louis, Saint Louis. Saint Louis. Saint Louis. Saint Louis. Wa tie owo vbe ebo. Bitter leaf. Wa tie Saint Louis vbe ebo. Oh, Saint Louis Lugana. Lugana. Ebi. Ebi yẹn. Ebi Saint Louis. Eba ọhọ. Eba ọhọ. Okay. Aya gbe ọkpo. Aya gbe ọkpo. Epa, the next thing, what do you have to say about Bad Ọkaegbe? Bad Ọkaegbe, Ọkaegbe nẹ, Ọkaegbe dan. Mẹ tobọ imẹ ka vbe le through that process nẹ, mẹ vbe a erha mwẹ. Emwa Ọkaegbe so rrọọ ne ọ wa rre, ọ gu ọmwa dọlọ emwi yi, sokpan esu vbọ. Avbe baba vbene a gu iran guan ẹre o, ne a vbe ya ta ẹmwẹ ne a ya vbe miẹn ọkẹkherhe evba vbe wẹ burial fo nẹ. Ọ Bad Ọkaegbe, evba kọ ẹre arrọọ rhunmwuda, evba kọ arrọọ rhunmwuda, emwi ne a mu ye rẹn ma wẹ ne a tọn nẹ ẹghẹ ga, ne ọ rhirhi ru emwi dan, ọ vbe khọ ẹre vbe odaro. Eni mwẹ ọre Izoke Ọvbokhan. Izoke Ọvbokhan. Efimi na, the role you play o? Ero Faith. Okay, brother, I khian sẹtin to ghe ma wẹ o. Ẹhẹn. Erha mwẹ rhie oko wa ghodọ ni. Ọ wẹ ne I tama wẹ wẹ, de erha wu ni, ọ wẹ ne I do tie irẹn. Ọ wẹ de ọ ma he wu, ọ wẹ ne I tama wẹ ghi irẹn rre owa, rhunmwuda irẹn sẹtin lu kpọkpọ hospital, de egbe wẹ irẹn. Feti! Baba! Feti! Baba! Feti! Do I send you that? Do I send you that? Wẹ life na, ma kẹkẹ, emwa wẹ emwi ta. Ma kẹkẹ na wẹ emwi ne ọ ma. Wẹ na ta ẹmwata, emwi na ta ẹmwata. Ẹvbo ne rria na, wa rẹn vberriọ. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ gele sunu vbe film na, ọ gele wa sunu vbe otọ ẹkan. Avbe ọkaegbe eso, iran vbe a gbe rẹn yọ. Wẹ a do ghe emwi ne ọ sunu vbe film na na, emwi ne ọ sunu vbe otọ ẹkan, ẹre nọ, ima ya vbe film na. You understand? So, erriọ wa sẹ o. Eni mwẹ, ọre Akugbe Osagẹgẹ, AKA Ayugọ One. One. It's a chair. Yes, sir. You are fear whether because of burial. Yes, sir. Mana no. The role ni we play, kabọ vbe enjoy with the director and the producer. We know, yeah, encourage them. Ọni ma ebe gbọdọ because ọni no woman. Action. Ìbọn wa vbe rehearse, so wa kakabọ vbe rọrọ. They not dey all about. No, ọ guan ka ghẹ oka na, ọ wẹ aro vbe ẹmwẹ, ọ gha bun gbe, ekẹn lahọ, one. Ọ na vbe a rrie eso wẹ ọ ma khẹke ne ọmwa na do kha wẹ wẹ nene ọmwa asọkaegbe, de ọmwa na fi ya wẹ, ẹhẹn, a mu mẹ nẹ, uwa do rhan obọ gba ẹre ya fẹ. Ọ vbe guan kan ni wẹ egbe vberriọ ẹ ma. Ọmwa gha fi ya, emwikemwi ne ọmwa rhirhi miẹn ne ọ winna hia mu erha ye otọ, ọ ni ye ne ọ winna hia mu iye ye otọ, ra ne ọ winna hia ho emwi ni, vbene ọ rhirhi winna ru ẹhẹ, ọ kene egbe a miẹn ẹre. Ẹghẹ sẹ vberriọ. So, epa, e fans wẹ, iran ho ne u gu iran guan, vbene u tama iran. Emwa ya fẹ ni mu ọghọ ne ọ ma, agbọn a ma uwa. Ke wa rhirhi a ye, ke ne ọ rre ẹvbo na o, ke ne ọ rre ẹvbo ebo o, agbọn a ma uwa ya fẹ. Vbene uwa vbe ya kha wẹ, wa rhie obọ ye mwẹ iyeke, erha imẹ vbe ye, mẹ vbe de erhunmwu Osanobua lahọ, ne ọ vbe rhie obọ ye mwẹ iyeke, mẹ kakabọ vbe ya ru film ni, wa vbe ya miẹn, wa miẹn a ghe, wa miẹn a dẹ. Wa rẹn fans mwẹ na, emwi ọkpa i rrọọ ne uwa rhie obọ ye ne ẹdẹ ne odẹ ne uwa. Wa gha gualọ igho khian, wa i miẹn igho ni ẹgiẹgiẹ. Wa gha gualọ ukuegbe khian, ẹgiẹgiẹ wa khian miẹn. Ọ gha otọ ẹvbo ebo wa ye, wa ma na mwẹ iwinna ẹvbo ebo odọ, ẹgiẹgiẹ ẹvbo khian ya uwa ye iwinna. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ emwi ne ọ ma ye ọmwa, ne ọ ma miẹn ye. Epa, de nọ eni wẹ? Uzọ, u ma ni, u ma, ẹ mọ de bu ẹre ne ọ viọ. Wẹ mo, ọ ya khuo ta wẹ ne mẹ na. Mo de bu ẹre viọ, special, international. Erriọ nọ. Job na. Mọ wa era mọ play father of the daughter. Abeg. Husband and wife mẹ wa khin wa. Okay, husband and wife. Mẹ mẹ khin wa. Oni, have they called you? Wo interpret ẹ. So, epa, ekpa character na ne u play na, ọ wa gele wa sunu vbe Ẹdo na kẹkẹ vbe ẹvbo na. Ẹ ta ba wẹ, emwi ọ sunu ma ya zere. Sẹ true life story wa nọ. Ọ sunu ma na, kere ma do ya rrie ba ẹ, ma do sẹ wa gele wa sunu. Emwi ọ sunu ma ghe fọ ye egbe kugbo kha. Emwi ne ọ sunu mẹ ma miẹn, ma ya khama mwẹ wẹ nana gele sunu. A miẹn kene a rrie ne emwa ne ọ gele yin igbu ni mẹ wa yin na. Ẹ wẹ te imẹ wẹ wa otọ ẹkan o. Ekhọe, igbọmwa, ifian wa, sokpan wa lodọ, ma kẹkẹ da mwẹ, I vbe yọn ẹhiẹn. Ọre nọ, wa ka bẹ wẹ ya, a o ni ya ghe mwẹ, I ye vberriọ o. Ekhọe, but wa vbe yọn mwẹ, vbe yọn ẹhiẹn werriegbe. Ọ wa wẹ. Epa, e fans wẹ iran ho ne u zẹ ebo ọkpa ma iran. Ebo. Ebo bun nian, ebo. I dey learn am. I can teach them how to speak English now. Ebo, I dey learn am. I can teach them. Okay. Ẹ wa nọ tẹ. Epa, de ne u tama avbe fans wẹ na generally, de ne u wish iran, de ne u tama iran. My fans generally, wẹ ne iran ma, wẹ ne iran ma ni mẹ vbe a ma. In fact, wẹ ne iran rhie igho gu mwẹ, I wa hia ne iran, iran vbe hia ne mẹ. Mẹ ye iran giẹ, iran na ye mẹ vbe a giẹ. So, do for you, I do for me. So, vice versa. So, I wish them the best of luck. Was there, as in, was there any difficulties and anything? My difficulties, my anything at all. The director wa ma, only Sylvester Uwadia wa ma. Irẹn vbe gbọn, irẹn gbọn irẹn dia, Sylvester Uwadia. Wa ma zẹ, ma ni ya fẹ ni vbe guẹ do kukuta na, wẹ a ma nian. Like, Osa wa ru, ayi gọ Osa gẹdẹ, gbogbo avbe ne avbe rre evbare. Ọtẹn mwẹ ghẹ, wa tie wẹ yi, Joseph Nwago, wẹ te wẹ ne ogbẹn na, ẹ te wẹ ma rhunmwuda wẹ khin, but u ye vbe ma sha. In fact, ma ya fe wa rre ma sẹ, we are all good, ma wa ma, ma wa cooperate. Ma tu ye do mu the more. Ọ wa nọ. I'm Bridget Osamege. I'm a makeup artist. I'm the makeup here. Okay, so was there any challenge? What do you have to say about the production? The production, there was no challenges. It was perfect. Everything went smoothly. Both the actors, the directors, the crew members, they are perfect. They are too good to work with. It was nice. So, for how long have you been makeup now? What have been your, as in, greatest challenge? Me being a makeup artist is just, it's 5 years, 4 years now as a makeup artist. Though I'm in the industry for 5 years, but I went into makeup a year after, and it has been really, really nice. Though there are many challenges, especially at the time I started, it was somehow new to me, hard, and though the Lord has been by my side, it has been really great to me. He has been good to me. He loved me so much, and thank God I'm getting there. Eni mwẹ Francis Peter Odaro Igbinọnrẹn, ne ọ ba vbe ebo kẹkẹ emwa ne ima gba wẹ Ikuare na hẹn ye Sky Prince. A production na, the role ne u play vbọ? Ah, you dey craze? You dey mad? Baba, ma, owa kugbe baba, owa kugbe. Apọ, apọ, apọ. Apọ, Efeni, which level? Which level na? Huh? Yeah, man, level where you dey na. On this girl, I will see the level you are. Erha ni play bun sha. I play ọse ne erha gha khuọnmwi. Levba sẹ evba, mẹ ọ vbe sẹ ya ma, ne ebo tie director of photography. Ọnii ne ọ sẹ ya ma, iwinna mwẹ nọ, ọnii iwinna mwẹ ka bọ. Mẹ ọ vbe kuẹ kugbe, ne ebo vbe tie editor. So, what do you have to say about the production? Ovbi ẹghẹ kherhe na, ne ọ ma kpẹ gbe vbe ofi banbanna. Ma na ni vbe rre uwu ẹre, ma vbe miẹn omiẹnmiẹn ọnrẹn. Ma vbe miẹn nẹ wẹ Ikuare ọghe Ẹdo na, a lughan kẹkẹ vbe atọn mu ne kẹdẹgbẹ, ka bọ ma rrọọ nẹ. Vbe na na miẹn wẹ emwa ni rẹn eke ne omiẹnmiẹn ne ọ rrọọ yi, iran ma tie unu iran viọ ima mu obọ, ne ima ya koko aro ẹre. Ovbi ẹghẹ kherhe ne ima vbe do ya hẹn nian, emwa ni vbe ghe sinima ọghe Ẹdo, iran vbe miẹn wẹ a lughan gẹdẹgbẹ, ọ wa ghi ru. Rhunmwuda wẹ, ma vbe ni vbe ru ẹke owa ọkpa na, ma vbe giẹ, ma ghọghọ. A i miẹn iwinna na ye oghọghọ vbe iku kẹkẹ ra ru ẹre egbe ne ma. So, ma ghọghọ, ma ka tẹn mu vbe industry ọghe ma. Artist ne ọ dey involved in this production na, de ne u mwẹ ne u ta kpa iran? Imẹ a ka bọ wa kpe obọ ne iran ya, katekate, egbe ẹre yọ ya. Role model ẹre wa nọ kakabọ. Despite wẹ emwa ni bun ro wẹ ma na ni ru Ikuare Ẹdo, ma ma je school, a ma sẹtin zẹ ebo, iran wa zẹ ebo. Emwi ne ọ rre evbare wẹ, emwi ne ebe ne na tie the story, okha ni, emwi ne ọ gualọ ẹre ima ru. Ọnii ọ sẹ ne emwa ni bun na wẹ ma mwẹ level, or iran mwẹ ru emwi ne ọ khẹke. Ẹ i te ima tie ruẹ, ma wa ka bọ ruẹ. Emwi ne ọ kha ghi ma gualọ, vbene ima ya tun ye Ẹdo mu, ẹ i ma wa. Wẹ Destiny Imatiti Kua Osakpọlọ Little Bull. Today na work for work. AKA Honorable Little Bull. Baba. Baba. Baba, ẹrọ ma vbe gua. Ima ọ ha gu mẹ a do. Wa mu mẹ hia. Kristi ma wo ka wo. I've been here in a way, maybe about 8, 9 years in there, but now we break. But to God be the glory, I'm back to the business. This particular role, you play the role of a pastor, so they know like the challenges you all. He like a, you know, a Christian me him, in a pastors in our perform. My first time in Yahweh, ni ya take a role na him. Understand? And Yahweh soon ni only a role ni kawa only play for a very long time. Wa na him. Understand? So to me, I was when I normal, it was like just like a normal role. When I every other roles you can play, you know, I like it. As a Christian, you should be able to, you know, interpret a role or a pastor in Mali Edegbe. So it's really nice. I like the story. Understand? The artists, everybody, they are all understanding. Because I know that. The director and the producer, they know no matter. Director is my own friend. My own Akabe Munane. Come on, Lilian for years. Producer, in fact, my friend, whatever, we are all brothers. Understand? But let me tell you something. These guys are good. Understand? The DOP, the director, in fact, all the crew members, they are all perfect. Understand? The swimmer na una lele win na do. You understand? I go na re movie ni a direct, ni a shoot. And then now, I'm really happy to be one of the artists on set. Oh, Joseph Novimuan. Joseph Novimuan. About this particular production, they know no at all. When you have production na, no man. You know where can you be at to? Ni a ya wọn, ẹ i do. Production na, ọ ke rhie emwi eso nọ. Rhunmwuda emwi eso ne ọ ghi sunu vbe Ẹdo. Ne ima ma do vba obọ erha ima, obọ iye ima ne ima so ru. Ọ ya ma ne ọ miẹn film, ọ ya ru film na, ne a miẹn wẹẹ film kherhe gha rrọọ, a ru emwi ne ọ khẹke, ne emwi ima gha ye ma. Rhunmwuda wa miẹn nian, ivbi ẹvbo ọvbehe, iran die emwa wẹ iran do mu ikuẹdo, wẹ iran mu rrie ẹvbo ọvbehe iran ya. Sokpan ma ni ivbi Ẹdo, emwi ẹre ma ya ru emwi, ọna ma khẹke. Avbe ọkpẹgiọn ni kpe ima ba iran vuọn ẹvbo na. Ne ebo, ẹne ọ ba vbe ebo rẹn. Ikpezikẹ ne ọ khuọkhua na gbọn vbe emwi rẹn, iran vuọn emwa na, na la, na gha lu iran, na ya rrie ẹvbo ya mu emwa vbene iran do gha kpẹjọ kpọnmwẹ emwa na, na ru emwi ima ni rre emwa na, ẹ i wa nọ, ka bọ miẹn vbe production na. About fancy wẹ, de nu khian tama iran. Fancy mwẹ, igbabọ ne uwa, iniyogo ne uwa, emwi a khama uwa wẹ ne uwa la aro ne uwa ye ru ya suẹn, vbe ya suẹn emwi ima ni rre ikueta na. Rhunmwuda wa ẹ i ma wẹ na na, ne uwa vbe la aro, ọ na kpa, ni bun ni bun ye dee ne ima ye ru. Ikueta na ni ma kun na, ne u ye do ghẹ dee, ọ ye ima duẹ. Sokpan ma vbe ghọghọ wẹẹ, ivbi Ẹdo ni vbe rre ẹvbo ebo, iran vbe wu ka obọ vbe rhie ẹtin ne ima. Emwi ne ima na vbe ye iran. Ima vbe do rinmwian uwa ne uwa la aro, uwa ghẹ ẹtin fo uwa, erhunmwu ne uwa ya sunu khian, uwa la, ma khian ye ekhue mu uwa hiẹn. Oga, you happen to be the PM of this job. What do you have to say about it? It is splendid. A perfect work. So, and about the characters, as in you call on set, so they give you any difficulties? What's your challenge about the job? There was no challenges. They all work perfectly well. Okay, generally, what do you have to say about the writer and the producer of the job? The writer and the producer of the job is one of the best producer director we have in this part of the world. With this, he has also made another landmark of his work. So the story, was it challenging to you? As in, what do you have to say about the story? It's a kind of story that frequent in our everyday life, but no one has ever talked about it. I think it's worth talking about. Okay, then, I know you also do jobs, so what are they expecting from you next? What are you telling your fans? Next. That I don't know. I just work in the direction of God. In God's own direction, I work. You should expect the best. What about your fans? What are you telling them? Expect the best from me. Well, ni mo Sylvester Wadia, ke wẹ Mọdia. Wẹ ma bẹ. Ọwa vbe labọ nian. A te wẹ rọ, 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 gbede, gbede. Ọ ni wẹ yọ mọ mọ ẹso. Ani wẹ gbele ni akia. Wẹ yẹn ne kiko. Wẹ ye. Ayo, ba mi gbe mi, a mi gbe mi, mi gbe mi rriọ. Now you follow them. See go back. You understand? As they just take one step, wẹ gha vbe lele nian. Wẹ rrie. Wẹ rrie. Ayo, gbe mi rriọ, mi mẹ vbọ. Ẹ wa gbe ya. Tọba. Mẹ lele akpa. Ẹ wo gbe mi rriọ. Okay, pa. From that side, wa bi ayo nẹ. Ẹ na, uwa gua yo nẹ. Ọ te akpa ni ne emwa so wẹ, avbe ọkpa wa wẹ na hia. Ọ sunu, Jackie Chan ti wẹ vbe America, ọ sẹ ma na ti wẹ. Aro wẹ. Okay. De nọ la wẹ ekhue ne u ya gbẹn egbe story na? Wẹ, ovbi Ẹdo kpataki ẹre. Ne ọ ya mwẹ gbọn wẹ, wẹ a do ghẹ ilele do a rre do, vbene ọ khẹke, emwa ni bun fi iyeke gbe. Ba, ọ gbe o. Ọ ma gbe o. Emwi ne imẹ ma rẹn ẹrọ, a dobọ miẹn vbe ọkpẹ ni kpa owa, ọnii ma rhie ma wẹ emwi ne ọ sunu mwa na mẹ. Vbe imẹ. Rhunmwuda wẹ, a ma ho ne ima ye vbene a ghe ebo. Wẹ a vbe do ghẹ ebo tobọ ẹre, ọ mwẹ ikueta ne iran vbe ugbẹn, sẹ iran ye vbe ebo, iran vbe ya gbẹnnẹ ọnii nẹ. But ọ ghi ma, ma ho ne ima tama iran wẹ ma rẹn sẹ iran, ẹ ye vberriọ, ma mwẹ ọ ghi ma na iran kere. Wẹ a do ghẹ usun, eso ne iran mu so vbọ wẹ, ugbẹn so wẹ a wa sẹ eso, a gha ku ọna mwẹ emwi ọkpa na ru, a ya mu ku ke otọ ẹghọn rre. Ivbi Hausa vbene I ke ye vberriọ. Ọ khẹke ne ima miẹn ivbi Ẹdo ne ima ye ma. Kevbe wẹ vbene emwa eso vbe ya mu ilele ọghe ẹgbẹ, ayen wa miẹn vbe orinmwi rre otọ, ugbẹn so ne ọ winna ghi mẹ kene ọ rhie. Ọ wẹ na hin wa ru emwa na hin na miẹn ighi irẹn rhie evbare, all those things. So, emwi ne ọ khẹke, ọ zẹ mwẹ wẹ ọ khẹke ne ima ru ikueta na vbe ya miẹn wẹ, na ya ma na emwi wẹ egbe vberriọ ma khẹke. Ẹmwẹ agbọn na ye obọ kan sia ẹre, ẹre nọ. Na mu rhie ẹrinmwi ẹrọ. Ọ wẹ ne ọ ka wa tita. Ọna wu wẹ ya sinmwi ye, wu ya sinmwi ye ọkhọ. Wẹ ma rẹn wẹ te uwẹ a khuẹ, wẹ khin vbe sẹ egbe. Osanobua ne ọ mu okhu lẹ ma. Ẹre nọ. Artist ya ne u work with, de ne u mwẹ ne a ta about iran? Ọ ghi ne ma ta, emwa ni lele iwinna, ọ ne ọ lele mwẹ iwinna. Iran kegha re emwa ni ka vbe, emwa ni mwẹ ọghọ uyi na. Emwa na tie ọkhọn ne iran vbiẹ, iran tama wẹ iran de iran dẹ. Gha tama na wẹ ikueta na, ne owiẹ ne odẹ, ẹ i suẹn agbọn. Igbọn ẹse half, ukian ọmọ rẹn, ẹ na suẹn a tie da dọghẹ. Emwa ya ni tie ehia, iran miẹn kpọnmwẹ. Ya kpọnmwẹ iran, ọ ghe maybe wẹ iran ẹsẹ iran wa, mẹ ọ diẹn iran vbọ, ne I diẹn mwẹ bu. Ya kpọnmwẹ Edegbuẹyọ vbe aro, erha mwẹ ni khin, wẹ sẹ. Ne Osa Idemudia Shobore, Andrew Osawaro, ẹghẹ Obaseki, the cameraman, Oga Peter Francis, wa hia, wa wẹ sẹ. Kene irẹn ya sunu yo, kene ima vbe irẹn ya sunu yo, ekpọnmwẹ wulo mwẹ, ẹ i ye ne uwa rhunmwuda, ọ wẹ te ẹvbo ma, ẹ ọ bu na wa ra. Te iran gua winna vbene ọ khẹke, ke ne ọ kpe ose Bridget, ọ mu uwa. Iran gua winna, ẹmwẹ na kha wẹ mẹ ọ dia mẹ ọre na khọ na. De iran ma na rẹn ọmọ ọkpa vbe mwẹ, mẹ ọkpa di mu idan mu ẹgogo. Osa dẹ ọna ghi sẹ, ma emwi hia kpọnmwẹ wẹ sẹ, wa ya fẹfẹfẹ, wa wẹ sẹ. Ya vbe last vbe na vbe tama Idadọghẹ wẹ, a rre ọghẹ do, Idadọghẹ ya ghẹ, ikueta ghẹ do, ọ gha gbọn hia re. Ẹ ọ gha rhuọn ọkpa, kiyobọ kiyobọ ne Idadọghẹ rhirhi a mwẹ ne emwa ni wa rre ọghẹ do, na ghẹ si egbe vbọ rhunmwuda ọ gha ma, ọ ghi ma hia re nọ. Sokpan emwa eso vbe ọ khian vbọ, iran wa miẹn ne I wa keko ne ọ rrọọ rre, iran mu iran hẹ emwi ya iran hẹ nẹ. Ọ khian, ọ gha re oghọghọ ne iran wẹ ọmwa mwẹ na vbe ko, ọse mwẹ re nọ. Sokpan ne ọ rre owa, owa gi iran ru yi, ne a la wowo, ne a fi uyinmwẹ ni werriẹ, ọ vbe ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da, ọ ghi ma ẹre na khin. A wẹ ya ghe bọ yi nọ wẹ Benin film, ẹ na ghe bọ yi nọ wẹ Sylvester Wadia film. Benin, ọ gha gbọn hia ẹre nọ, Ẹdo, ọ gha gbọn hia ẹre nọ. Wẹ ne Osanobua yi nọ mwẹ igho, ovbi Ẹdo, Osanobua ma ru abẹ emwi ku. Wẹ vbe do ye uyinmwẹ uwẹ vbe ya tama Osanobua nian wẹ, ovbi igue a tie a khin, ovbi eghọn a tie a khin. Ẹ, ovbi Ẹdo ne u khin ni, gie igho ne u mwẹ, emwi hia ne u mwẹ, gie emwa ni sikẹ ruẹ, Gie vbe emwi ne iran vbe bẹghe, iran vbe ya kha wẹ, obọ ọmwa vbe na, ọ rhie idun ima, ovbi ẹvbo ima na khin na. Zẹ vbe vbene u ya zẹ obọ, zẹ emwi obọ ne iran. Ẹ nọ ni, irinmwian ne iran yin da dọlọ. E fans wẹ, iran wẹ ne u tẹ mwẹ ma iran de ne ọ ta mẹ. Without fans, fans ima na rrọọ, mẹ ma ya, mẹ ya rrọọ vbe ẹghẹ na. Iyobọ ne iran ye rhie mẹ, koto a de wẹ, Sylvester Owadia, ikueta ne ọ rhirhi ru, ikue ne iran rhirhi ru, iran ghi wa la wu wa ya wẹ. Ima i da ye ifi emu ugbo rẹn, ni bun ni bun ye dee. I khian mu uwa gbe otọ. Wa vbe a miẹn emwi, wa na miẹn emwi, ne uwa rẹn wẹ ọ ma dagbẹn, ẹ ma ne uwa nọ ne I fi werriẹ, wa lahọ, wa vbe tae, vbene iran na vbe miẹn wẹ I vbe fi werriẹ. Osa yọ vbene uwa na vbe a ghọghọ.